Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгэр Амма өрүс уутун таһыма муҥутуур кирбиини куоһаран манна суукканы эргиччи суһал штаб үлэлиир. Нэһилиэк баһылыга иһитиннэрбитинэн ынах сүөһүнү Төҥүттэ сайылыкка уонна Хайа Кутурга учаастакка көһөрбүттэр. Ууга баран сөптөөх ыаллары сэрэтэн, норуот айымньытын дьиэтигэр быстах кэмҥэ дьону олордор пууну арыйбыттар. Иһэр уунан, аһынан, туттар малынан толору хааччыммыттар. Оттон Ытык Күөл Харбалаах айан суолун 32 уонна 35 километрдарыгар уу биллэ тахсан, суолу үрдэтэр субуотунньукка таҕыстылар. 13 ыалга тэлгэһэлэригэр киллэрдэ. Өссө да уубут тахха турар. Атын обследование туох опрос иҥин, обход иҥин барыта оҥоһулла турар. Телефон нүөмэринэн эрийэннэр биһигиттэн көмө көрдөөччүлэр эмиэ бааллар, бородуукталарын туох наадыйалларын эмиэ тириэрдэн биэрэбит. Онон бу хоромньута улахан оҕус буолаары гынна. Бу түөрт суол барда, өссө даҕаны уубут кэлэ турар. Ону биһи оттон республикабыт салалтатыттан эмиэ көрдөһүөхпүт этэ. Бу маны чөлүгэр түһэрэргэ кырата уоххаччы буолара буолуо, онно көмө оҥоһулларыгар эрэнэбит, көрдөһөбүт уонна туруорсабыт.